Khabangni khajani takuktai bukhuk songno jotono lamsoko jorani news belaino nangkukmani o thungjora haikaba tipra sarokni mothangjaknani lamao hani bubagra haikaba tipra sarokni bwkhao non tipra sarokni bwkhao bubagra hnai tabuk sinijagui tongmani kaisa sikonsa party haikaba national party bai gedal jagya kwbangma thungkholani bisingo electiono fighting khaina thangkhangkai phan belai nangkukmani bagui hani bubagra kaisa ancholik party tabok bwskango 42 seat no tuyui fighting khainani haikaba electiono basanani bagui belai phan nangkukmani bagui Ancholik party ni bisingo tipra motha bubagra lukurokno koitongo je mansak phan haikaba donate khainani bagui oboni bagui bubagra kwbangma national party rok bai haikaba kwbangma party kusu level ni party rok bai alliance wngya karaino tabok tipra sarokno mwthangnani bagui fight khainani bagui haikaba election batainani thangtano rang nangmani baguino bubagra lukurokno boni Facebook page o khlai lukurokno koyo je mansak donate khainani bagui norok ani screen bo nukhana aro donate khainani bagui oro account number hingkai 503311100108 bank ni mung hingkai Bank of India tei IFSC code number hingka BKID 005033 joto nai tongnai rok je mansak donate khaina bagui lukurokno kobok.